Sibayule pathian khongai na le zangai na wangin July ninga thotan ni kan lo thleng le ta kan pathian thu zir lai chanchin tha zo na zia kha kan zir chun zom le anga voina kan zir lai tur chu bung re chang somthum le pahni atanga somli le pasari zir lai somni le pariat na ani a kan thu puya tan thu tak in rianga thu tak chon boy abanang cheu ti hi anianga nimina khan kan thu pui tho hi mangin kan zir to a amero chu Israel te boy saltan na lambi kha kan sui tak de wangin boina hian kan thu pui pang ai tho mangin bungre chang somthum pahni atanga somli le pasari tho hi kan zir le don ani thu takin boy abanang cheu boy ta aban tur berten boy anni an thretlat lo hi aboi thak na chu ani mani ni na khelo te hi puyan har camping a po mi boi thla ber te chu rem hun kal tur mang ang reng si lo te hi anni zuda te hian boy anni an khelo boy anni na hriat tir an ngai lali suan thil ti suala piang chu sual boy ani atia nimin zirlaya kan sayang khan an pi pu te chanchina an boy tan to na te an khredu lova tu ma boy kan lani ngai lo an tingot po kha diabola boy anni zia tilang tu ani an boy ni na po hre theilo tur khopin emo dot seidu tur khopin a boy ani an manin an ti sual lo poin an tha tu e vile adama te thil ti sual awangin mi zong sual boy kan ni vekna hian sual boy an ni ve tho mai chu an ta na tanga chhuwa tur chuan thu tak I suwa hi alo kal ani I suwa hi sual boy atanga chhuwa thei tu ani na chu palung oina ani na hi ani papa Isua in pek na palunga oya ti chuan pa in ron tira zuda te chuan an thil ti sual ngai dam na tan pa hena in thoina turin bera man hlan thina ma se chu chuan chatuana ta na ti thiang him thei si lawa chu wangin an ti suala piang in thoi angai le thin pathian tir Isua in hlan nai ro chuan chatuana tan ati thiang him thei chu Kristan nun na chu mi in sual tan thil hlana aman tika asi tha chu amuto ang Krista in thoina chu kan sual thoina tana kan pom chia hian anha thora a hmualo ni thina chu papa le palom na ani Isaiah bung samnga pathum chang soma setana boya kan tang tlan suana tura pathian in Isua thisen ape ang zonga zirtina hi aum ve thina chu tiani chuan pathian in min tlan na man tel tu chu setana anianga Isua chu sual pa dia bolan hoya alu don ti na ani don ani mase kan tan na hi setana hna ni lovin pathian thin lunga zo kani ti zonga sei ve hian a chiang khopin ka hria evile adamate thil ti sual awanga lung oi lova a hna ta pai chuak tu kha pathian ani a pa hna kan le theina tura ti lung oi mamo chu setana ni lovin pa pathian chu ani chu wangin bong pa le kel te thisen lung oi lo pathian chuan ama lung oi na tura hlan tur kan nei si lo awangin kan sual thoina tura tana kan hlan turin ama lung oi na ngei Isua min pe ani la siam tu chuan thiam chan lo ka hlau to lo ka palunga oi ta alo ti thei ta chuti chuan boya ta chhuwa kan ni kan hriat na tur chu Krista in hlan na wangin ka chunga palunga oi ta ti kan hriat na hiani chu thu takin boy min ban na tur chu ani he boy chhuwa na hian setana alung oi ani lova athin urem zo kani diabola thu nuaya kan lo tan rei to a tha tu te tanga thisena in tha chonga kan ni na atanga sual po suala ngai lo te po kan lo nei to ang kan ril ru ngai tu ana po sual lam on reng mai po ani ang Christian pui tling zia kan zir to kha ngai thanon le thinila sualin min boy na thu takin min boy na atanga chhuwa kan ni na wanga kan chhuwa san tur kan mu bel fowang he thu tak hian ram huain ama hlau na boya min tan tir na te rui thei thil boya min tan tir na te thin chiat boya min tan tir na te phubala du na boya min tan tir na te kan chunga sual te ngai dam du lo tura min boy na tang te le kan tan na zong atang poin min suwa thei Krista in hlan na hian pathian lung meu ati oi the ni chuan heng kan boy tan na zong atanga min suwa tur po hian thil ti theina le chakna ane ani ti kan ring turani Abraham tha te kan ni sin antia Abraham an Isaka ringa Isakan Jacob ringa Jacoban Juda le unau te ringa chung mi te tha chu anni
ti salama chuan Abraham chu an mani soidan takin an pa ania an mani tha tu ani chiang khop thuthung thar Christian ten Juda te suidan anga Abraham tha kan sui thin hian kan ni na dik tak a hlia thin chu tak chu lal Isua le Juda te in mu fu thei lo na poni Abraham chuan Isaac lo po anu pui ke turi laka fa zimrana zoksana medana mediana is baka le shua te anei Genesis bung samni panga chang khata tanga chang thuma ma se Abraham tha suina tur chu Isaac atangin ani chu thutiam fa Isaac tha ni na chu Krista hian ti pui tlinin a oma anni chon Abraham tha anin ti na chu ti sa ani baka sertan ania ma se Abraham tha pathian ina chiar na chu pathian rinna ania chu sertan ma zokin ani rinna atha te chu Krista rinna nung te ani Krista rinna hian lo lut sela chuan Abraham atha dik tak an ni turania ma se an ring du si lo lali chuan Abraham in pa ni sela chuan min tha in tum lawang ati po hi chu chuani papa Isua hi ringin pom sela chuan Abraham atha dik tak an ni donani Galatia bung thum chang saria chuan chu ti chuan khero rinna te chu ngei chu Abraham pa te anni atiani kharawa tan to sia ti sa zo te chu Krista Isua rinna chandam na chang in ti to nuwa ti sa Abraham tha ni tuma beile siang hi ani engtin nge rinna Abraham fa kan ni thei Abraham thiam chan na chu aser tan wanga ni lawa a ko tu pathian arinna awanga ni pathian thu chuan Abraham an pathian aringa chu arin na chu afelna aruat ani atia ama ang chia Krista ring tu te hi Abraham rinna afelna aruat ani ang chia khan kan rin na hi kan felna ruat ani awangin Abraham pa dik tak te kan ni Galatia bung thum chang ru he hilal isuan Juda te hena asoi po hi ani a an khethiam silo pa pakhat chau kan nei pathian chu antia lali suan Abraham pa te in ni chuan Abraham thil te in tiang chu ni ma sila tu na mi tha in tum si pathian hena thu tak ka hriat hril tu cheu kan ye sin Abraham zong in he tiang na tilave nang ni zong in pa thil chu in ti thin atia Juda te le Isua hi anin thel nai le ani Juda ten pathian chu kan pa ni antia Isuan chu chuan a lom min tir anhe na tanga thu tak ka hriat hril tu cheu kani atia chu ti chung po in an pom lo Abraham thil ati hi enge niang ti taila Abraham thil chu rin na ani amalama kan sei to angin Abraham chuan a ko tu chu ring maya Juda te chuan an mu poin an ring chuang si lo ti sa Abraham fa ni hi Abraham thil pathian le amitir an rin si lo chuan Abraham tha dik tak in ni lo chu wangin lali suan in pa chu diabola zo kani atiani Juda ten in uire rin kan ni lo pa pakhat chau kan nei chu pathian ani antia an bahanin po teu thinem in pa diabola lali suan in pa chu diabola ni ti in diabola ni na te soya pakhat na chuan tual thatani pani na chuan thu taka omlo at chunga thu tak reng omlo pathum na chuan dot thuwa soi na ma ti chhuwa soi ani thin dot hei ani sia dot pa poni heng diabola ni na a soi chhuwa te hi lali suan in ni na ani ati na ni ber ome ama Isua tha an tumdana tangin an pa diabola thil an ti alanga nimina kan sei to ang khan voi khat ma boila ta ngai lo anga anin soya tangin an dot thei zia alanga chuwangin diabola dot pa fa an ni ti alang dot thu a soin ama phu a chop soyani mi dot soi chona om theya diabola le afa te chuan an ma ni dot phu a chop liao an soi thin ani hei hian thu tak an hriat lo zia le thu takan om lo zia tilang zol nei sai chuan Israel fa te tong tai na soi chuakin Abraham an min khelovin Israel a point min ngai sak lo ma se nang chu kan pa ini atia Isaiah bung samruk pathum chang som paruka Abraham ate Israel ate pathian fa le pathian ring ngoi tu te fa in ti ngam lo nan lo nei reng ani om hile in uire khin kan ni lo antia ni ma sela milem biak nan na sa taka uire to te tha an ni si tharau lama uire na khin ten ni hei hi thil hlau om takani Hosea chuan afa te po kalai nat lawang
no chi zuar fa ten ni si atiani osebung ni changli rin na kong atanga uirea rin na mamo lo na kong a nam ni na awanga chan tha chan tum na kong zo te hi thil lo om tak ani keini zong rin na abraham fa te kan ni rin na lovina ma lom zong mi ni rual ani lo thu tak ria in pommila chu chen kan boi tan na zong zong atangin min chhuat thei lalpana thu malmen som som ro se amen